Diɛw jɛ tɛ lɔcdu? Tɛ lɔcdɛ lɔŋ. Min rɔ lat. Diɛw da mi gɔaa lɔŋ mɛ ci ben ji̱ wecdan. Ci kɛ baŋ wecdan. La baŋ ti ci ben ji̱ wec gɔmɛn. Kɛ baŋ ti gɔw dɔŋ. Wec ca muc kɛ kun. Kɛn riɛth ba na la gɛr. Bi diɛn. Kɛn ŋuɛlɛ. Ti la wasan. Dɔŋ thil bi diɛn yɛ lat ba ti lɛn kɛ wasan. Kɛ wasan ti tian. Kɛn luc kam nhial lɔn. Nyɔk kɛ run. Nɛmɛ cɛ kɔn ni riaŋ mi di̱i̱t. Kɛ wä nhiam. Ji̱ kɔw. Kɛnɛ lar ki either nuɛ dhun kɛ. Ɛ run ɛ wec bɛ ni lɔŋ. Mɔnɛ daat tɔ luac mi di̱i̱t lɔŋ. Ki dee kɔn gua̱n kɔn ki man kɔn. Kɛ guɔ̱ɔ̱r kɔn dee kɔn kɛ la thank you. Kɛ muc ti yi ben kä kɔn ti ni ti ca nööŋ kɔn ɛ cɛy ni. Ti dee kɛ kɔn wec da. Kä ɛn tɛ guic yɛ di kɛ diɛw jɛ la geri kɛ riath ɛn gɔmɛ. Ɛŋu tuɔɔk ɣɔn tɛmɛ guic yɛ tɛ lɔcdun kɛ ca riath tɔ ca kɛ lɛ gɛk wala jiɛk lɔcdun guic yɛ di tɛmɛ. Ɛ tɛ luac mi di̱i̱t tɛ lɔcda. Ko ci lɔcdun jiɛk ko ca kubri lat kɛ ko ban tɛmɛ. Diɛw jɛ ba yio̱w tin la in ka jiäk diɛw ba kɛ lɛ lo̱c ciak bi jiäk tɛmɛ guic yɛ di. Kä ta̱a̱ŋ guicä. Guicä ni wä nɛnɛ. Ala riath ti ca jakä wä tönɛ bikɛ lɔ̱ŋ tɔnɛ. Diɛw dee kɛm ti da lo̱ŋ. Ko either dɔ̱ŋ bi ti ciek mi bi jäl kɛ gatdɛ. Dɔ̱ŋ bi ben kɛ wɛɛr kä ba lɛ gɛɛr kɛ riɛy. Dɔ̱ŋ bi nyi̱i̱k bi cam ku cɛn gua̱a̱th tɔnɛ. Either dɔ̱ŋ bi jiɛɛt di̱t bi ben bi jɛn gua̱a̱th ti gua̱a̱th ti. Either ti rɛt kɛn diaal kɛ ti dɔ̱ŋ dee tɛ luac di̱t dee kol lar bi kä wä ci kui̱ ji̱. Ɛ lo̱n tɛ guic yɛ ci. Thil kubi kɛnɛ mɔnɛ cam cɛ development cɛ da̱a̱k. So ɛn tɛ guic yɛ ɛn tɛ mi ca kubi lat bɛ caŋ cuɔp bɛ tuɔp bɛ teŋ guɔ̱ŋ. Caŋ cuɔp cɛ wecda nööŋ riaŋ mi di̱i̱t ci lɔcda ca tɛth ɛlɔ̱ŋ. Cak nɛy nɔŋ jɛ ɛlɔ̱ŋ mɛ di̱t tɛth lɔcdiɛn. Ɛŋu di ku lar kumɛ mi nanɛ ci kuri mɛ ci lat ɔn tɛ ɛŋu di lat ɔn. Mɛ dee la dee kumɛ mɛn ci kubri ci nööŋ. Dee la ta luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä ɣän gat wec ɛn gua̱a̱ kiɛ ɣän gat kɛɛl kɛ kumɛ, ɣän gat kumɛ. Run bä mi jek bɛ jek kɛ jɛ. Lo tɛ ci lɛ diɛɛr i̱ kɛ ɣöö cɛ yio̱w ti la yɛn ka jek riɛth cikɛ thil ci bi lɛ diɛɛr. La yio̱w riath ni tamɛ. Kuecni kɛn lɔ̱ŋ kɛ yio̱w ti bä jek kɛ kumɛ. Amen. Guic yɛn tɛ kumɛ bɛ guɔ bɛ lat tɛ bɛ lat kec tɛ bi tɛ thin kɛ kui̱ market kä tɛ bɛ design kɛ lo na mɔnɛ. Mɛ tiɛɛt in di̱i̱t mi dɔ̱ŋ ti cäŋ guɔ mɔnɛ kä ci cɛ tɛ balance. Ba moc kɛ duel ɛ kumɛ guamɛ. So lo bɛ ku lɛt ci ɛ guɔm cɛrɛ kɛ puɔt. Kɔ tɛmɛ diɛ bia tekɛ benefit di̱i̱t lɔ̱ŋ kɛ guic guic kɔ. Mi wee ba bur ki bon tin kɔn tin bä kui̱c mi. Tin jiɛn kä Malakal, tin jiɛn kä Wulaŋ. Bä wi̱c guɔ diɛ bä kɛn mi na cuŋ guɔ guic yɛ bä kɛn kubri ŋok. Ci kɛn kubri ci kɛn. Ɔ kä diɛ jɛ benefit di̱i̱t diɛ jɛ ci mi lar thok ɔ yio̱w tëë liŋ a jɛ kä riath kui̱ni kɛn. Riaŋ bia jɛ kɛ tɛmɛ riaŋ mi di̱i̱t ni jɛ lɔ̱ŋ. Gua ci lɔ tɛth. Di nɛy lar ciötdu. Ciötdä cɔalɛ Kuac Thiaŋ. Kuac Thiaŋ. Kuac Thiaŋ Ka̱a̱ŋ. Kä Warɛgak ji̱ Kuɔth bä. Rɛy wec mi cɔal Kuac Thiaŋ jɛn dak. Ji̱n gat ji̱ Kuɔth. Ɛn gat ji̱ Kuɔth. Gua kä ji̱n kä Nuɛr kɔ̱kiɛn cik Nuɛr kä ŋuan dan ci ben wi̱c guɔmɛ. Ŋu guiy yɛn ɛ di lɔcdun tëëdi. Lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛmɛni lɔcdiɛn jɔk lɛn ɛ kɛ tɔ̱ lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Bi lɔcda tɛth kɛ lɔcdiɛn jɔk mɛni bendiɛn mɛ cɛy na ci ben mi ci wecda ci design. Ci nɛy la tɛth. Gua ci lɔcna tɛth.